Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Benedicto okoma atani Malunga ndi mmodzi mwa alakatuli amene ali alakatuli amakedzana ndipo ndi alakatuli akuluakulu kwambiri amene amalemekezedwa mdziko mwathu muno, ndipo iwowa akhala akuchita ndakatulo zosiyanasiyana mdziko muno. Ambiri timawadziwa ndi ndakatulo yokoma kwambiri yotchuka yoti ndizakutengera ku nyanja ligineti. Si munthu wachilendo, koma pano si nkhaninso ya ndakatulo zimene tikukambazo. Pano abwera ndi ndakatulo yokhuzana ndi ulamuliro umene uli pano, makamaka vuto la kusowa kwa mafuta limene latigwera ife a Malawi. Ndipo mmenemu akambamo zambiri, ndingofuna ndikupasireni zimene iwowa ayankhula. Mukumbukire kunena kuti mkuluyu wakhalapo tu maulamuliro onse amene achitika mdziko muno, ndi munthu wapakanthawi ndithu. Nde pofikana kumafika nyengo yoti nkuyima nkuzuzula, ndi kuti pachinthupo pamakhala kuti pavuta kwambiri, chifukwa mkuluyu amadziwika ndi mbiri zofatsa kwambiri, sayankhula, koma ngati wafika nyengo yoti nkuyankhulapo ndi kuti zinthu sizili bwino. Ndi timangofuna tikupaseni zimene mkulu amene wayankhula, olemekezeka Dr. Benedicto okoma atani Malunga. Wazigubu moyo uzunzawu woti tso ungacheremo uthamangisa zigubu pa ulenje wa mafuta, kusautsa inu tsiku ndi tsiku, sabata ndi sabata, mwezi ndi mwezi, kugona mgalimoto nkochotsa ulemu nyumba oli nayo, kujomba kuntchito sizedi pamene tili amphawi kale. Kuyima kwa malonda ndiye kupha chuma cha dziko. Pochoka kogula mafuta tikafika kunyumba kwa mdima, magetsi atazima, maliro akakugwera, usowa chowapititsira kokagona, chilala cha mafuta wosasiya malo omwetsera. Tipirira mpaka liti ndi moyo oluma chotere? Tinathamangira nkhanga kutsata mawanga, nkutaya nkhwali ya m'manja. Tinasusukira nyama ya galu kwesa ndiwo yothera mpunga. Chaka chino tazionadi powerengera madzamphutsi, tatsala ndi mbodo m'manja, chikhwiya chitaphululuka, chigodo chodya ena, ife mulomo mbuu basi. Kutengeka si zinthu, umakolola minga kwesa chimanga. Chaka cha ukapolo sichisowa, talembadi m'madzi, chilichonse posayenda, podzifunsa nkumati chationa nchiyani chotisiya manja ali nkhosi. Ena akugeya kosalekeza, namati mwayi wagwera iwo. Mmenemu ndi mmene alakatulira Benedicto okoma atani Malunga kulongosolapo nkhani yokhuzana ndi kusowa kwa mafuta mdziko muno. Koma popeza kuti boma lalonjeza kunena kuti wiki ino mafuta akhala kubwera ngambwengambwe, nde tiye tidikirire timve kuti zikhala bwanji, popeza nyimbo imeneyi tinayamba kuyimba kalekale kuti mafuta abwera tsiku lakuti, koma osamabwera. Nde mwina ulendo uno atipeza mafuta. Nde kwa anthu amene mungotipeza kumene, timakupemphani kuti chinthu cha nzeru kwambiri mukakumana ndi ma videos apano, panga subscribe, comment, like, komanso osewala kupanga share kuti anzanu amene sanakwanise kufikira video imeneyi azipeze zinthu ngati zimenezi. Kufikiranso nthawi ina tingoti mwakoma nonse. Tipirira mpaka liti ndi moyo oluma chotere?
tinathamangira nkhanga kutsata mawanga nkutaya nkhwali ya m'manja. Tinasusukira nyama ya galu kuyesa ndiwo yothera mpunga. Chaka chino tazionadi powerengera madzamphutsi tatsala ndi mbodo m'manja, chikhwiya chitaphululuka, chigodo chodya ena ife mulomo mbuu basi. Kutengeka si zinthu, umakolola minga kuyesa chimanga. Chaka cha ukapolo sichisowa, talembadi m'madzi chilichonse posayenda, podzifunsa nkumati chationa nchiyani chotisiya manja ali nkhosi. Ena akugeya kosalekeza namati mwayi wagwera iwo.